Pamungkasan itu dia. Saya kan. Inggih, kita nunas, mriki nang matangi, kami istri-istri lan lanang. Sarengin mamargi. Ternyata niki Suryan Bakat nggih. Wau ke pelinggih-pelinggih sami durusang. Margi dumun biokawan jaga jarak. Ke pelinggih dumun ke merajan dumun nggih, ke merajan gedé dumun. Mangkin niki sareng margiang durma ngala. Niki dumun napa-napa. Wau maka sami iring yadnya nggih. Iring malih niki prayascita margiang. Jaga jarak nggih, wau sampun jero bendésa ningayang. Sampunang nika, nggih, nggih. Masih ke merajan jero. Nika bénjang nggih. Begitu pun Suryan Banten niki ring bantené sampunang, niki Suryan Banten wastané nggih. Niki nggih. Pun pangénten ke merajan mangkin, maka sami ring merajan, ring merajan pelinggih-pelinggih. Kami malih niki margiang pamulap nggih. Nggih, mangkin niki panglisang pamangku margiang. Niki entarang ring ajeng niki makta tetabuhan malih nggih. Ring tatkala ngamargiang panglisang pamangku utawi lis baling gading, niki malih makta tetabuhan lan dupa nggih niki. Mangku matangi. Cik, cik. Mriki, Pak. Sampunang ke peliput. Mriki. Amun lisé mriki demen nggih. Yang terakhir mari mriki. Dekat suwun nggih. Naga pasa senjata. Mahadewa dewata. Sida anglukatang bersakwaing alami pancaya. Om, om panca maha bayu. Utara desani cakra senjatani. Wisnu dewatani. Sida anglukatang bersakwaing alami pancaya. Om, om panca maha bayu. Madya desani padma senjatani Siwa dewata. Sida anglukatang bersakwaing alami pancaya. Om, om Sri Guru Jagat Paduka Namah Swaha. Mungkin aya prinsip Tuhan manca luna. Inggih, kalanturang ayat sarwa pras, urusan. Nggih, margiang nika. Keresik, benang barak, napi selanturnyané margiang nika. Ini sampun nggih. Benang barak nika tunang kelebih malih mriki, sampunang metulian nggih, nggih. Baru malih mriki. Mangda sami mangda polih benang barak nika. Om Padam Sani Namah Swaha. Om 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 Namah. Om Namah. Kara Siddhanta. Om Sudamang Swaha. Munggah, munggah. Inggih, betul. Mangkin taler mapiranti kenyang. Mangkin taler mapiranti antuk wangen utawi sekar warna-warni. Ngrastiti ring Hyang Guru Hyang Kemulan Ida Ratu Betara Kawitan. Durus munggah. Munggah di atas. Tunas pamargi, mangda selamat, mangda rahayu, dan jadi mapantas. Inggih, tedun, kepik sumpangan utawi genahang ring Siwa Barat. Taruh di kuping kiri kanan boleh. Sané bakal tunas ring pakuban soang-soang, Pak, dongeng. Pak, kalih bénjang ada, nggih, betul. Itu ada kikir besok, Pak, kikir itu katanya menghilangkan catur wipraya menjadi catur paramita, nggih. Itu inti dari masanggih. Setelah itu ada juga sanggih.